towarzyszów. To miejsce dawało mi zawsze dużo spokoju. W górach spokój jest naturalnym stanem. Wszystko zaczynało się na przystanku. Właściwie wszystko na nim się zaczynało. Każda podróż, każde pożegnanie. Dzień dobry, nazywam się Monika Babula i założyłam grupę teatralną Plemię. Natomiast to jest Mariusz Laskowski, który również dołączył do grupy teatralnej Plemię i jest reżyserem spektaklu Bąbel na hacz. I właśnie z tej okazji spotykamy się tutaj na tych niesamowitych przestrzeniach, tych polach w Zdyni, korzystając z gościnności Łemkowskiej Watry i Zjednoczenia Łemków. Zrobiliśmy spektakl o ludziach stąd. Zapewne wiecie, że żył tutaj w Gładyszowie fantastyczny chłopak, Mirek Nachacz, który popełnił kilka fantastycznych opowiadań, między innymi właśnie Bąbla. Jest to historia człowieka, który uwielbiał siedzieć na przystanku w Gładyszowie i gadać do ludzi. Kochał ludzi, lubił z nimi rozmawiać, lubił dzielić się opowieściami ze swojego życia. A Mirek Nachacz, który z tego przystanku z Gładyszowa jeździł do liceum do Gorlic, słuchał tego Bąbla i kiedy już był w Warszawie, kiedy studiował, przypomniał mu się ta fantastyczna postać, ten kpiarz, ten taki wiejski filozof, który pijąc browarka właśnie toczył opowieść. Ty, ja cię chyba znam. No jasne, oczywiste, pewnie, że mnie znasz, bo schlaliśmy się kiedyś razem, dokładnie 2,5 roku, 3 miesiące i 2 dni temu, w czwartek. Co pamiętam dzięki dobrej pamięci. I pamiętam, co mi obiecywałeś podczas ostatniego spotkania. Że w podziękowaniu za to, że byłem tak wspaniałym kolegą, kiedy alkohol zamroczył cię już w stopniu całkowitym i żygałeś, ja ratowałem twoje ubrania przed strumieniami. Wspierałeś mnie na własnym ciele, jak w filmach. Amerykański żołnierz w Wietnamie, który ciągnie do helikoptera drugiego postrzelonego i wszyscy, cała armia partyzancka zebrana w jednym miejscu, napierdala z rozmaitych karabinów maszynowych właśnie w tych 2 dzielnych amerykańskich chłopców. Że przyrzekliśmy sobie poprzez łzy wzruszenia, że będziemy dla siebie jak bracia, że się nie rozstaniemy, a zawsze, kiedy przypadkowo spotkamy, będziemy kupować sobie pełną ramkę fajki. I wino. Albo nawet 2. Tak. Ale ty mi pierwszy, bo to ja ciebie uratowałem, kiedy już prawie umarłeś na skutek ostrego zatrucia alkoholem. Uratowałem ciebie, a potem zniknąłem. Zniknąłeś. I więcej się nie widzieliśmy. Dopiero teraz. Dopiero teraz. Znaczy, taki pomysł z Moniką mieliśmy, robiąc ten spektakl, żeby jeszcze raz spotkać nieżyjącego już Mirka i żyjącego Bąbla, jeszcze raz ich spotkać właśnie, ale na scenie. No, jakoś to nam się udało. Koncepcja tego spektaklu była taka, że robimy 3 narratorów. Po pierwsze właśnie Mirka Nachacza i tutaj z pomocą przyszła nam rodzina Mirka i całe stowarzyszenie imienia jego właśnie oraz mama, która jest w posiadaniu różnych wywiadów, opowieści jego, niepublikowanych jeszcze, która bardzo nam zaufała, pożyczyła nam te teksty i z tych tekstów Mariusz, który pisał scenariusz na spółkę z Martą Fortowską z Rzeszowa, wymyśliliśmy to tak, że właśnie pojawi się Mirek, który będzie miał swoją historię, równoległą do historii Bąbla. Ale Bąbla też nie chcieliśmy jednego, ponieważ to, co mówi Bąbel w opowiadaniu, jest takim strumieniem świadomości. Ja się czasami śmieję, że to taka Virginia Woolf, właśnie ona robiła tak, wszystkie myśli, wszystkie dygresje pisała jednym tchem. Wiedzieliśmy, że to może
przygnieść widza, dlatego rozłamaliśmy tego bąbla na dwie postaci. Jest bąbel narrator, który opowiada te swoje historie i jest tak zwany bąbel mały, który jest reaktywny, który siedzi we wsi, siedzi z tymi wszystkimi naszymi bohaterami i po prostu z nimi jest kontr takim działaniu. Więc był to taki zabieg teatralny, który, mamy takie poczucie, odciążył nam ten strumień świadomości, te wszystkie historie, tą całą filozofię naszego głównego bohatera i w ten sposób jakby zelżyliśmy te wszystkie historie. Słucham uważnie i czuję, jakby to mówił jakiś inny bąbel. Jakiś taki mniejszy, ale trochę mądrzejszy ode mnie, czyli bąbla większego. I jakby to on siedział w środku i wymyślał to wszystko. No więc to, że czasem zaczynam i nie kończę, No dalej. to zasługa tego, że jak mówię, to nie myślę, tylko liczę na tego we mnie, a on mnie czasem zdradziecką. No ale teraz się skupię i powrócę z pobocza na środkowy pas. Również wysłupłaliśmy tych wszystkich bohaterów, nadaliśmy im charaktery, a mamy wśród naszego zespołu cudowne panoptikum postaci. Jesteśmy bardzo różni, zresztą sami dzisiaj to zobaczycie. Więc te postaci, każda postać, która mówi nawet jedno zdanie, jest bardzo krwista, charakterystyczna, charyzmatyczna, więc powstał cały świat, w którym w tym momencie gramy również obydwoje. Ja gram właśnie małego bąbla, tego, który jest zły jak szatan i ten, który głównie wypowiada się po spożyciu różnych, że tak powiem, trunków. Natomiast Mariusz wcielił się w najlepszego przyjaciela bąbla, Pietrka. Pietrunia! Pietruś! Pietrunia! Bąbel? Cześć! Ty nie masz kogoś pod ręką, żeby mnie napierdolić? No, ja jestem niemożliwie wkurwiony. Życie mi się sypie. Cofnęli mi rentę zapomogową i nie mam już nic na swoje utrzymanie. Dziewczyna odeszła z innym, a do tego rozbiły mi się dwie flaszki po drodze. A te, które mam w kieszeniach, są puste. I tylko niosę ją do sklepu na wymianę. Ty, kiedy otworzą? Pietrek! Ty, Pietruś! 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 Co ty masz takie czerwone oczy, a w dodatku jakby ci zaszły krwią? Pietruś! Ty wyglądasz, jakbyś zabił jakąś niewinną staruszkę. A co to masz plamy takie na ubraniu? To jest zaschnięta krew? Pietrek! A co ty tu chowasz? Bo chyba nie flaszkę, nie? Pietrek! Czy ogólnie mamy bardzo, bardzo fajnych ludzi, wspaniałych i teraz jak gdyby po tych 3-4 latach jak gdyby czujemy, że atmosfera ogólnie twórcza zadziałała na nich tak niesamowicie, że chyba zaczęliśmy się bardzo fajnie czuć ze sobą, a to jest rzadkość. A kierowca puszcza spokojnie muzykę. Wszyscy się do siebie uśmiechają. Jest pięknie. Nikomu nie przeszkadza, że nie mamy biletu. Mogłoby tak być. Gorzej jak sam poczuje, że od niego coś zależy. Przypomina sobie wtedy, że w domu czeka na niego gruba żona z ogromnymi pośladkami. A każdy taki bocher jest jakby osobną dupą. Przepraszam, to nic. I że z nią odpadają już na wstępie wszelkie sprawy o delikatnym zabarwieniu seksualnym. A wszystko to za sprawą tłuszczu, który chroni lepiej niż żelazne majtki na klucz.
imienia. Kiedy przypomnij sobie to wszystko wielki kurwa mać kierowca autobusu PKS, pan i władca, pan życia i śmierci, przeznaczenie z wąsami, to wtedy mówi. Kurwa! Człowiek, życia nie jest zapięty. A gdzie bilecik? Miesięczny? Czy sprzedać? A pajac widzi, że nie ma do czynienia z milionerami? Bardzo dużo serca oddajemy temu, co robimy. Dbamy też o tą przestrzeń, dbamy o tych ludzi, żeby mówić im, dawać im feedback, uspokajać ich, że to, co robią, jest w porządku, ale również energetycznie ich zasilać i też rozbudzać w nich tą pasję. I mamy wrażenie, że to nam się wreszcie udaje, chociaż od początku wszyscy ludzie, którzy tutaj tworzyli z nami grupę Plemię, byli bardzo zaangażowani. A w środku kościoła już lekko czuć. Miesza się z kadzidłem i to jest zapach wiecznego odpoczywania. A potem najsilniejsi biorą pudło na plecy i wynoszą na bryczkę. I potem wszyscy powoli idą za nim. Prowadzi ksiądz, a cała wieś jest pusta, no bo wszyscy przyszli na pogrzeb. Cyganie mogliby wtedy ukraść wszystkie dywany z każdego domu. A tłum ludzi nawet nie idzie, tylko jakby płynął, jakby go wiatr delikatnie kołysał od fosy do fosy. A na końcu publiczność już tak nie wczuwa się w żal za zmarłych, w czarną rozpacz. Kobiety gadają, co tam? Ja dziś kotleciki. A faceci zamykają cały orszak i palą ukradkiem papierosy. Chowają się przed żonami, przed księdzem i przed zmarłym kumplem, mimo że on jest w trumnie, nie żyje. I gadają. Albo Jasiek, nie? Szedł i zmarł. Albo Krzysiek dostał zawału, a nie pił. I był w moim wieku. A Adam, który jeździł ciężarówką, się zapił. Elektryk pod sklepem. Myśleli, że zasnął. Ale mu pękło serce. A potem wszyscy razem stoją wokół wykopanej dziury. I myślę sobie teraz, która śmierć jest tak właściwie lepsza? Czy w ogóle są jakieś lepsze albo gorsze? I sam już nie wiem, bo mi się powoli wszystko miesza. I chciałbym coś powiedzieć, ale nie wiem co. I tak mi się pierdoli po prostu dla zabicia czasu. Żeby zleciał i doszedł do miejsca, w którym przyjdzie ktoś i mnie uratuje. Bo sam nie wiem, ile jeszcze mogę tak wytrzymać. Хотіли ми бомбла właściwie Mirka Nahacza przyвернути dla nas. Chcieliśmy, żeby był z nami, choć go nie jest. Ale jego pisania, jego передумання є dla mnie, choć він był w wieku moich dzieci, tych średnich, było bardzo bliskie, bardzo takie prawdziwe. Він tak świat odbierał przez swoją wrażliwość czudową. No, może żałować, że go znamy nie jest, chociaż fizycznie, prawda? Ale to, co nam liczył, to ma wielką wartość i my nie możemy przejść tak sobie, a był napisał sztosy bardzo ważne.
dla nas wszystkich, dla młodszych, dla starszych. Wyśpij się, wypocznij. Nabierz siły, żeby jutro wcześnie wstać, wydoić krowy i zrobić z tym wszystkim porządek, włączając do siebie. Cudowne jest to, że we wszystkich tych sztukach pojawiały się elementy lemkijskie. Jakie są, nie? Czy to śpiwanka, czy mowa, czy ciła kwestia. No to jest cudowne, że to wszystko wpletene jest razem. Tak, I bo to i w tak dobry zvučit, nie? w beskidzkich dziadach też śpiewamy po lemkijsku. No w bajci. Też jest śpiewamy, na pewno. tak. No, cudownie, że mamy Mirka i że może tu formę teatralną jeszcze nie ozdobyty, ale przykrasity w takim innym, dopełnity звуком, takim żywym звуком, bo він sam duże wnosy i jeszcze zmontował kapelu, która też tam sztosy robi. No właśnie, cudowne, że mamy Julię, bo ja wydumuję, a ona śpiewa. Бідні люди не знають квітучих вишень. Бідні люди перед порогом ховають за старання. Бідні люди не звідуються пошту. Бідні люди не звідуються пошту. Бідні люди подібне до птахів. Robota nad Bąblą to była bardzo ciężka praca, bardzo ciężka. Dołcha, myśmy praktycznie w tamtym roku siedzieli prawie ciły wakacji. To były próby, dekotrym, ale prawie codziennie próby. 5 dni w tygodniu. To jest bardzo trudna praca, układania scen, muzyki, przejścia, підкручання atmosfery. No to jest po prostu praca wszystkich. Bardzo duże formy muzycznych, które Mirko wprowadził do tego spektaklu. Różnorodny i tak no, adekwatny do scen, które się pokazują. Znaczy Mariusz ma też super takiego czuja. Muzycznego i teatralnego i nastrojowego po prostu, żeby ten nastrój był taki w muzyce, jaki ma być. We krwi pojawiły się drobne kryształki lodu. Wewnętrzną część skóry pokrył delikatny szron, który potem rozpuścił się pod wpływem ciepła, zamieniającego powoli tę calutką zimę we mnie w lato, a następnie w spiekotę i upał. Drżałem cały, jakby bulgotał od środka. Jakby w środku mnie siedziały żaby. Całe mnóstwo roków, które wściekle rekoczą do siebie. Jakbym był dla nich jakimś wspaniałym baglem, środowiskiem naturalnym, w którym one nagle się przemieniły do stanu dorosłego. Aż marszczyła mi się skóra, naciągała, a w niektórych miejscach pękała. Bałem
tym teatrze, w tej grupie nyczne jest 2 razy takie samo. Tak, to Po żyje prostu cały nawet czas. wczoraj było inaksze, a chyba dneska też będzie inaksze. No, to jest ciły czas modyfikacja, ciły czas praca, bo to mobilizuje i daje taki element napięcia, nie? Tak, Polski. Tak, że ciły czas. Takie nowe impulsy Tak. przychodzą i nowe dumki i one też dopełniają to, co już zdawało się, że Gotowe je jest. gotowe, skończone. Nie, tam jeszcze można to i można jeszcze inaksze, także to jest bardzo twórcze. Twórcze dla wszystkich, bo każdy Tak. może to sobie dać swoją, nie? Jaka swoja dumka, też rozważamy tę dumkę, czy ona jest dobra, sprawdzamy, nie? To jest też fajne, super. To jest tak, że jak się słucha tak osobne, to może się zdawać, że tylko tam toho narykania, prokladstw, to takie nie pasuje. A w spektaklu, jak już się graje, no pełno, że tam inne elementy dochodzą, wszystko graje. I światła, i muzyka, i inny odziag, insza Mimika, twary. To wszystko się zmienia i nagle to, co mało być takie, to ludzie się śmieją. Ludzie ciłkiem inaksze odbierają. I tak naprawdę chyba o to chodzi, żeby w taki sposób ludzie docierali. Wyglądał całkiem inaczej. Cały powieszany jakimiś czerwono-niebiesko-brązowymi szmatami. Wszędzie porozciągane sznurki, nawet nie wiadomo gdzie pozaczepiane, jakby były zawieszone w powietrze. Jakby ten dom, ta ciasna klatka w zasadzie była zbudowana z tych szmat, które okazały się udaniami. Jakby był wystawą sklepów z odzieżą używaną w okolicy. Taki samoobsługowy hipermarket ze wszystkim, co można na siebie włożyć w każdym rozmiarze, kolorze, fasonie. Jesteśmy na takim etapie współpracy, pracy i fantazji, że wymyśliliśmy, że chcemy sobie zrobić takie święto naszej twórczości, naszej aktywności artystycznej i wymyśliliśmy festiwal. Festiwal, który odbędzie się w lipcu. Cudownie udało nam się pozyskać pieniądze na ten festiwal. Będzie to 4 piękne dni, gdzie będziemy opowiadać Beskid Niski, ponieważ my nie robimy sztuki dla sztuki, tylko opowiadamy historię stąd, z Beskidu Niskiego, z tych przystanków, z tych łąk, z tych cerkwi, z tych dolin. Będzie to festiwal, który będzie nazywał się Ujście Kultury. Jest to też taki ukłon i taka zabawa słowna w kierunku gminy, w której działamy, Uście Gorlickie. Tam wkradła się tylko taka jedna literka J, żeby to ujście kulturalne w pełni wybrzmiało. Na tym spektaklu, na tym festiwalu będą wszystkie nasze spektakle. Będziemy 2 razy grać Bombla, będziemy grać Dziady Beskidzkie, będziemy grać Beskid Beskitu według książki Mańki Strzeleckiej. Robimy też piękny koncert pod tytułem Pieśni Ludzi Gór, Pieśni Karpackie. Będzie również dużo spotkań z pisarzami, którzy właśnie na tej ziemi, tą ziemią się inspirują. Będzie Ula Honek, będzie Grzesiek Bogdał, więc chcemy ten festiwal jak gdyby
cieszyć się tym, gdzie mieszkamy i pokazywać, że tutaj nie tylko jest przyroda, ale są ludzie wrażliwi, pełni pasji, którzy czują się w jakimś takim niesamowitym obowiązku, ale takim obowiązku bardzo lekkim, opowiadać historię tego regionu. Dlatego to Ujście Kultury właśnie 26-29 lipca tutaj, na terenie Łemkowskiej Watry, tydzień po Watrze, przez 4 dni opowieść o Beskidzie Niskim. Opowiadać będzie grupa teatralna Plemię. Gdy założę swój garnitur czarny i lakierki cacy, gdy skakuje wreszcie skala, to wcale nie do pracy. Ale choćbym czynił cuda, tak nic nie pomoże. Źle wyszło, bo w sumie było nie najgorzej. Było wspaniale.